Ang jephuru ani bwsa sori hamya hwnwi ani bwkrajwkno kwchar phuru ani bwkrajwk ano tamo saka? Amano se phone khlai manai gana kisa. Hello, ama. Hello. Iko papa sori hamya wng tongkha, kwlwi bwsa sori hamya wng tongkha, kisa phaigra di, kul pailaiya wng sogwi tongkha, haini bagwi ang bo haini office khlai maya wng tongkha, bini babu office thang maya wng tongkha, cherai bwsa lomani sori hamya kisa phano kul pailaiya wng tongkha, haini bagwi koyek din bagwi phai de man nai naigra di. Ta sadi, ta sadi, nokno o bejalrokno ang tai bo nogo kam kul pailaiya. Jabra tangjaknai, hai tangjaknai, potre potai, ang khe bahai khe phaina ba. Hai phano ama phai de ma nai nai khe di ta kisa salsa salnwi bagwi phano kisa jeska phano phainwi mano nai nai khe di kosto wng sukha chwng haini bagwi se osubida wng sukha haini bagwi. Bahai khe phainai hino ang. Norok khe kwnwi kwnwi aro haino tong tonglai, norok khe chuti rok nalai malaiya doba. Ano ba phaidi phaidi hin sahalai tonglai, chuti nalai di ta, norok kwnwi bising ja masa phano chuti nala. Ama chuti nana hwnwi bo haino phatsa nai maya bwle, ekdin dui din le nangnai. Cherai sori hamya hwnwi se ang duty o thangya se ani dui din kai tongkha. Haini bagwi norok phai da mano ang chuti nakha to thang pai de, dui din hwnkhe no wngano salnwi rok bagwi phano phai nai di ta, kisa bahai wng kisa chesta khai nai naigra di. Ang si nogo kam kul pailaiya, ani si tang sini tangwi tang kul baiya, norok phai bo tang sori rw phai maya gwja, nogo bo tongya gwja sara jibono. Phatar phatar aro tong phu, aro tong phu, norok ba chakri khlainai rok bo boro tong mang bai sinai. Haini bagwi ano mungsa ta sahan di, ang phai bo manglak, phai maya norok kwrwini bisingo jeba masa chuti na di, chuti naui nogo phai di, cherai tubui nogo phai di amo. Yang para khatajakma bagwi se lomwi tong khna, nogo tubui phai di chuti naui. Norok khe tamo kisa phano bujiya hwno, ang khe bahai khe phai mana ba, nogo pun tongo, tok tongo, sara duniya kam khaijaknai, nwpha bo tongo, nwphano khe sa mai mui songwi charwnai, ani bo haino bokhorok rok sai tongo, nwphani bo haino bohok rok sajago. Kon phai maya khe phai maya, aswk kok kwbang sawi kon lab kwrwi phai maya, hwnkhe ba tongni tai tamo khainai cha. Tini thangwi tini chuti ri phainai mankha, mankha maya khe maya tai tamo khaina hwn. Toni kha. Tondi, tondi. Borokno kisa phaidi, nai phaidi hinwi saka hwnkhe, jibono phano phaiyano, nai phaiyano, phai tongo, amtwi jibono phano saglak. Twma bwkrajwk bwkra hwna ama aswk busukno maya nangjakya amo, yamale kisa kisa sori hamya norok bagwino hayungo, norok bagwino hayungo, hai khe tonio hwnwi aphuru kutukna hwnkhe mantwi. Ang to sori hamya nai phaidi kisa hwnwi salsa salnwi bagwi phano phaidi hinwi tongmole, hai kheno phaiya. Yang khe balai nijeno mang nukjana. Borokni khe bebak kheno chao. Naiphai khe naiphaiya tongthung, borok naiphai khe twma ani bwsa bahai do tong tongnai. Ang chuti nawano jole phaio ang se. Twma bwkrajwk bwkra twma busuk busuk jani bo aswk. Jephru ang ani bwsa sori hamya hwnwi ani amano sa hwno, aphuru ani ama tamo saka? Amani kisa phone khai naigena. Hello ama, tamo khai tongsa? Haino tongo, watwi phai tong hwnkhe ba haino aswk tongkha ta, tamo ba sadi. Kunui o haino call khai naikha ta, i papa kisa sori hamya wng tong, kongrai ni romwi tong kisa kisa hwnkhe ba. Nono phone khai naima ta, phano phaino hwnwi. O, tamo khe lomwi tongkha ba bo, kongrai kuchuk rok wng tong. Khwna phaiyano khwna, tamo khe tongma bo. O, chagudung, nwng tamo khe tong? Haino tongo, cherai ba sori chajakya ba, rokowi tongo ta. Nwng phainai hwnkhe phaidi khwnao. Phaiya hwnkhe phaiya, nogo kam rok dokol pailaiya wng tongkha jani bo. Phai mankha ba kaham ta, phaidi phainai hwnkhe ba. Phaio, phaio, khwnano phainai khwna phung aisiri siri sok paiyano. Ani chagudung gudung lomwi da ang nai phaiya tongnai ba. Ang bai malai khe haino hamwi thangano bo. Ang khwnano phainai khwna phung aidrop. Ako na ma hwnkhe aswk kok kwbang saliya, nwng phainai hwnkhe khwna phung aidrop sok pai manjak khe phaidi. Ang mai mero songwi ready khe tong phaino orono phai mai ta phaidi. Aswk kok bara liya toni suan hwnkhe tabuk. Tondi akon tondi. Chini yang watwi phai tongo amolo. Kok khna hinya kaham khe toni ridi. Aw.